Парти Иугонд Уӕрӕсейы хатдзӕгтӕ скодтой 5 азы куыстӕн. Регионалон хайады уӕнгтӕ сӕрмагонд проектты фӕлгӕты аив кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Цӕрджытӕн аразынц ног гӕнӕнтӕ сфӕлдыстад ӕмӕ спортӕй архайынӕн. Сӕ куысты фӕтк бӕрӕг кӕнынц республикӕйы цӕрджытимӕ иумӕ. Фидӕнмӕ ма партимӕ цы фӕндтӕ ис, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Партийы 15 проекты фӕрцы хуыздӕрдӕм аивта канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма районты ӕддаг бакаст дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ спортивон ӕмӕ сфӕлдыстадон архайдӕн фӕзынд ног уавӕртӕ. Парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕмбырды ӕрдзырдтой фӕстаг 5 азы куысты хатдзӕгтыл. Дзырдӕн, Иугонд Уӕрӕсе у фыццаг фракци, йӕ куысты фӕдыл адӕмы раз дзуапп чи дӕтты, ахӕм. Мы открыли Байгом кодтам Цӕгат Кавказы ресурсон центр. Уым фӕсивӕдӕн фадат ис сӕ проекттӕ хъахъхъӕнынӕн ӕмӕ ног зонындзинӕдтӕ исын. Уымӕй уӕлдай мын бантыст уӕлӕмхасӕн ахуырады скъола байгом кӕнын. Мӕхӕдӕг байгом кодтон Таймазты ӕфсымӕрты номыл скъола. Уым 30 ӕвзонг сывӕллоны сӕ спортивон цӕттӕдзинад хуыздӕр кӕндзысты. 5 азы размӕ партийы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты республикӕйы цӕрджытимӕ. Уыдис сӕм курдиат риссагдӕр фарстатӕ фӕнысан кӕнын. Афтӕмӕй сӕхицӕн сбӕлвырд кодтой ахсджиагдӕр ӕмӕ фыццаградон хъуыддӕгтӕ. Партион программӕтӕ «Городская среда», «Дом культуры» ӕмӕ ӕндӕртӕ ӕххӕст кӕнын райдыдтой. Ахӕм фембӕлдытӕ уыдзысты хӕстӕгдӕр ӕвзарӕн кампанийы рӕстӕг. Ӕмбырды фӕлгӕты ма дзырдтой хуыздӕр муниципалон хъӕппӕристы тыххӕй. Парти цы проекттӕн баххуыс кодта, уыдоны презентаци. В преддверии нашего отчета мы Муниципалон депутаттимӕ ӕмӕ хъӕуты сӕргълӕуджытимӕ нын уыд ӕмбырд. Адӕмимӕ ныхасгӕнгӕ ӕмӕ райхалинаг фарстатыл кусгӕйӕ сын сӕ хъуыдытӕм байхъуыстам. Радзырдтой нын, цы къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц ӕмӕ сӕ куыд аиуварс кӕнӕн ис, уый тыххӕй. 5 азмӕ партийы уӕнгтӕ егъау куыст бакодтой, уымӕн ис ӕвдисӕнтӕ. Уый хыгъд ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавынц. Фидӕны сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног программӕтӕ ӕмӕ проекттӕ. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.